ba ngai lai. Mi bia chun i tlak ngaih hi a fawi hrimhrim lomi si. Cu ko bu ah a lungtho te le mithmai panh tein hi bantukin nan ka ṭhutpi hiti tein nan ka thazaang nan ka peknak cung ah hin ka lawm tuk ti kha vun chim ṭhan ka duh. Atu hi mit pa pakul taktak lawng caan um ko ti i atu i a kan hruaitu Sacung nih khan a chim bantukin tutan i chim u law tiah a tlangpi Paul nih Timote sin i a kuatmi cakuat pakhatnak i a biapi bikmi a hlum ka vun i timhmi cu ka vun chim dih cangmi kha a si. I a bik cu Paul nih ca a kuat tikah hin thawngṭha hi a telh zungzal. Tikah a thawngṭha muru kha a foundation ah a chiah i khakhan a bikin Timote cakuat nih a kan cawnpiakmi cu Khrihfa innchungkhar khar chungah nu le pa, u le na fale zumtu kan zapi te nih zeitindah kan nuncan kan ziaza a si awk si timi bak kha a si. Cucaah cun mah te kha ka chim khawh tawk kha a si i a ngaingai ahcun a chimtu nak hin a ngaitu hi kan thiam deuh cang. Bia hi tampi kan va chim lo hmanh ah kan vun chimmi chungah khin oh kha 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 sullam si timi kha nan ka hngalhpiak dih khawh ko. Cucaah cun ka chim duhnak hi ka ka nih a khen khawh lo zongah nan ka theihthiam piak dih ko lai tiah ka zumh i cucaah cun lawmh zong ka lawm tuk. I kan GS pa he kan rak chawnh lio ah hin a ka timi cu na dissertation chung i te zong khat tlawmpal zong kan chim caan um ahcun kan chim chih te ko ti kha a ka ti i mah chungah khan a si ahcun ka ti a donghnak chapter zawn te i biafun zawn te kha tlawmpal te kan vun i ruat ta lai tiah ka vun i timhmi cu si. Zaangfahnak tein media lei in kan kan fale nih vun ka bawm law atu hi ka PowerPoint te kha si lo in a dang pakhat te kha nan vun ka kahpiak nak hnga ding caah khan nawl hna. Si ka lawm. Mah te hi ka dissertation a phaw a si. A tlangtar cu Household of God ti si. Pathian innchungkhar ti si i Bridging the Generational Gap in Chin Churches in the United States ti si. America ram chung ummi Khrihfabu chungah chan aa lo lomi hna karlak ah zeitindah hlei kan donh lai timi khi si. Mah cu kong cu a si. Chapter panga a um i kha chungah khan ṭial hnawhchan introduction kha a um. Cun Khrihfabu kong kha chapter pakhat a um. Cun hi Pathian innchungkhar timi Baibal ca nih a kan cawnpiakmi kong kha chapter pakhat ah a um. Cun chapter palinak cu kan Khrihfabu chungah survey ka tuah i minung 43 interview ka tuah hna. Pastor te an um, Khrihfa upa, nu upa, mino deuh ti pawl kha pumpak in ka tuah hna. Cu lawng si loin a group a group in chan khatnak a ruahmi kha ka tuah hna a group in. Cun Laitlang ah a chuak i a ṭhang i America ram a phanmi mino kha group pakhat in ka tuah hna. Cun hika ram bak ah a chuak i a ṭhangmi group pakhat kha ka tuah hna. A group group in ka tuah i mah i an chimmi vialte kha chapter pakhat ah ka ṭial. I a donghnak bik ah cu chapter Kawlmi chungin finding kan ti lai cu hun surlun a tam bik hika zawn hi si rua tiah vun ruahmi zawn kha point 12 in chapter panga khan ka tial. Mah kha a donghnak zawn te survey va tuahmi, interview va tuahmi pawl vialte kha a point in vun lak i a phi hun chuahmi zawn te kha atu hi nan sin i vun hrawm kan duhmi hna cu si. I ka vun chim hlan ah biahmaiṭhi bantukin vun chim ka duhmi cu zei a si tiah cun silent exodus timi biafang pakhat hi America ram ah chuak. Mah cucu kanmah Chinmi America ram kan phanh hlan i America ram a rak phan hmasami hna Asian pawl a hleiin Korea, Japan, Tuluk Khrihfabu pawl nih an rak tonmi biafang a si. Silent Exodus timi cu Exodus timi cu Egypt ram in Israel mi hna an chuah kha Exodus ti cu si mu. Silent timi cu a thli tein ti si. A thli tein chuah timi kha a si. I 1900 hrawng 1990 hrawng hin Korea Khrihfa mi pawl America ummi an fale chungah college a kaimi hi zakhat ah 80 cu biakinn an phan ti lo. Cun a cheu cu bu an dirh, a cheu cu Mirang sinah an kal. Khati khan an mino nih khan bia chim loin dup tiah an tlau tak dih hna. I mah cucu interview cun survey an tuah research an tuah tikah zei ruang ah mah cu thil cu a chuah tiah an hal hna tikah an hmuhmi tlawmpal te ka hun chim hmanh lai. Mi kong he pehtlai in A pakhatnak ah pastor no pawl nih nu le pa Khrihfabu cu a cawlcang kho tuk lomi le chim ning in tuahsernak a langhter lomi biaknak bu an si. Mino hna thlarau lei ṭhanchonak caah zohchun tlak ṭha ngaingai an si lo tiah an hmuh hna. Mino, mino upa deuh pawl nih khan. Cun Khrihfabu ṭhithruainak ah upa le mino karah nunphung i dannak le khuaruahning i dannak le i alnak a um lengmang kan celh ti lo. Cun a pathumnak ah upa nih Khrihfabu chungah mino an thleidan, an kan zohchuk, an kan zei ah an kan rel lo i kan herhmi zong a tling kho lengmang lo tiah mino nih an ruah. Cun upa nih hin mino cu a uk in an kan uk tiah an hmuh ning a si. Cucaah cun hi silent exodus timi hi a chuahnak a si ti kha a tlangpi in mino deuh pawl nih an chimmi a si. Cun upa Khrihfabu hruaitu le nu le pa deuh nih an ti ve nak cu tuchan kan mino hi Mirang holh cun rebellious dohnak lungthin an ngei tuk. Nu le pa an kan doh tuk. Bia zei paoh ah hin an kan doh. Dohnak lungthin an ngei. Cun thlarau lei ah an thader. Cun mino aa pummi hi an tlawm. Tahchunhnak ah Khrihfabu mino pumh te hna ah min an chuak sasai lo. Cun cheuhra cheukhat zong mino hi an pe tuk lo. Thlacamnak zong an chuak duh tik lo. Phaisa hloh lawng an ṭhawng. Lem lawnglawng an hau. Cucaah cun kan celh ve ti hna lo. Mah cucu nu le pa le Khrihfabu upa deuh, kumkhua pa deuh nih an hmuh hna mi a si. Cuticun mipem Khrihfabu tampi cuticun nu le pa karlak ah buainak le ṭhennak kha a chuak. Mah cucu ramdang ah nizan ti ni a chuakmi kannih Chin miphun nih hin kan tong ve te lai maw timi phannak a um. Cu kong he pehtlai in hi bantuk hi zeitindah a chuah cun zeitindah kan chuak loin kan i kilven khawh lai, zeitindah kan i remh khawh deuh hnga timi kha cu ka dissertation nih aa tinhmi cu si. I mah chungah khan interview hei tuah i survey tuah tikah khan a phi phun i vun hlummi cu 12 a si. Cu 12 chungah hin a pakhatnak i Khrihfabu chung i ka hmuhmi cu zei a si tiah cun Nu le pa hna caah cun mah le nuhrin holh Lai holh tein Laimi hawi he Pathian biakṭi cu Lai Khrihfabu i an i pumhnak ruangah an hmuhmi hlawknak biapi bik a si ti kha pakhatnak an hmuhmi a si. Laimi Khrihfabu nan i pumh tikah zeiti he dah na tlaihchan bik, a biapi bik tiah na ruah? Ziah Mirang chat zong naa pumh ko lo, saloma Khrihfa cio pen si ko cu. Laimi Khrihfabu i kan i pumhnak bik a ruang pakhat kan ca i kan i hlawknak bik te cu Lai holh tein Laimi hawi he Pathian kan thangṭhatmi hi si ko ti an ti. Khakha a um ti lo a si ahcun nu le pa caah hin pumh le Khrihfabu i va cawlcangh zong kha sullam ngei ti lo ah hin an ruah timi kha pakhatnak i a langmi a si. Mah cucu a si cio hnga dik mate. Cun nu le pa nih hin an ruahmi cu holh hi pupa ro a si caah le nu le pa nih ro lo ahcun fale nih an co lai lo ti kha a si. Mah cu a si taktak cu ro holh timi hi ro si cu. Ro cu a coh in i coh khi si. Kut i pekmi khi si tikah hin Lai holh Lai ca hi kan fale kut ah kan pek hna lo ahcun an co lai lo. Siko a dih ko ma kha. Cucaah cun biakinn le Sunday school class cu Lai holh le Lai phung kilvennak le ṭhannak caah hin a ṭha tuk ti kha hmuh ning si. Nu le pa nih mu Lai holh Lai ca. I Khrihfabu mipem pawl hi an zoh hna tikah hin immigrant language shift timi um holh aa thlen ning hi a dang pawl cio zong mipem pawl zong study an tuah hna tikah hin the three generation rule timi um generation pathum ah hin cun chan thumnak ah hin cun a tlangpi cun holh hi a tlau bak an ti a dang pawl an zoh hna tikah hin i mah cucu kan si lai maw kha kan si sual lo nak hnga zeitin dah kan tuah lai timi kha Khrihfabu nih ṭuanvo kan ngeihnak kha langhnak kha si. Cun a pahnihnak hmuhmi cu tuhnu kum tlawmpal ah English in pumhnak thok a si ahcun mino hna cu Pathian he an i daih deuh ngaingai lai. Asinain cu nih cun Khrihfabu chungah chan aa dangmi hna karlak ah hlatnak a chuahpi deuh lai. Atu hi kan fale hi nannih hi ka ram ah hin Laiholh a thiam ti lomi maw a har deuhmi in um pah cang maw zeidah nan lawh ve? Thawngṭha chim ṭha tein Laiholh a chimmi kan fale an tu an thei ti ma? An thei lo ti. Okay, si ahcun thawngṭha chim an theih khawh deuh nak hnga ding caah Hmailei ah Denmark holh hna in pumhnak hna tuah hau te lai tiah khin ruah khi a um um lo ka thei lo. Maw nan ruat pah cang ma? Ruat pah ti. Mah kha tuah a si ahcun thawngṭha cu an theih deuh bak lai. Zeicahtiah cun Lai holh khan a sullam taktak kha keng lakin an thinlung ah hin a lut kho ti lo cu. An i harh ngai cang tikah khan. Sinain a fiang bakmi cu kha holh in kan mino caah pumhnak kan tuah cang hnu hnu ahcun nu le pa he i hlatnak a kau chin lai ti cu a fiang bakmi kha si. I ICBC ahcun Sunday school kha Laiholh in an cawnpiak hna i fiang tein an theih khawh lo caah khan English kha hman chih lengmang kha a hau cang. Tikah camp zong ah hin English lawng tein a si cang i English hi cawnpiak thiam lo cu mah kha vun hman awk ah khan a har deuh ngai cang. Kei hna cu mino sin zong ah bia ka chim kho ti lo cu. Kan holh kan English hman an thei an thei an thei kho ti lo cu. Tikah khan hi ka ram i sian kai an no mino deuh le holh thiam deuh mi pawl kha biatak tein vun hman kha an si thluahmah cang tikah khan duhsah duhsah khan Pathian dawtnak cu an i fiang deuh nain duhsah duhsah in holh cu tlau chin thluahmah. I hika zawn ah hin an chimmi biafang cu our children deserve to hear the gospel of Christ in the language they understand and grow up with ti si. Kan fale hi an thiammi te an holh tein Pathian thawngṭha ngaih ding ah hin an i phu ve lo ma timi kha bia chuak ko cu. Ruat hmanh u law. Mah cu a si taktak ve cu si lo mei. Mah cucu holh a tlai hoi lai ti i Lai holh lawng te ben chih lengmang kha ti kha thinphan awk ngai khi a si ti kha hika hin langhnak a si. I Richard Ham timi pa hi ka saya pa a si i ka field director pa a si i mah nih hin a ka timi cu a si tiah cun Laimi hi America ram ah kan ra i kan kan himnak hnga tiah nanmah te lawng hi hmunkhat ah um khin island te kan ser lai i kan him lai tiah nan i dara nan i ruah tiah a ka ti cu. Mah kha phun kha a kan hmuh ning kha si. I nan duh zong duh lo zong ah hin nan fale hi cu nan holh le nan sining cu an tlau thluahmah ko lai ti. Cucaah cun pakhat le pakhat tu kha American culture tu ah khan ṭha tein an luan khawh nakhnga ding ca tu ah le hramtlau lonak tu kha nan bawmh hna a hau ee ti lei tu khan a ti ma cucu a si ngai ṭung tiah khan keimah zong hin ka ti ve. Cun a pathumnak cu zei a si tiah cun mah le innchungkhar khar cio hi ṭhangthar rual Laiholh cawnnak ahcun a hrampi bik a si ko timi kha a pathumnak i hmuhmi cu a si. I bia ka hal hna tikah hin mino nu pakhat nu te nih a ka timi cu ka ṭa hi kum nga lawng a si a ti. Sinain ka pi nih Laiholh tein a chimh lengmang ka pi he bia an i ruah lengmang i Laiholh ṭha tein a thiam ko he ti cu. Tikah hin holh kan cawnnak a hram bik hi inn ah a si awk kha a si. Cucaah cun inn bak hi hopaoh nih focus kan tuah hau timi kha hika hin a tawinak cun a hung langmi a si. I Massachusetts University ah language lei professor a ṭial a cawngmi Barbara nih a timi cu chan hnihnak mipem fale hna nih hin ti nu le pa holh an thiamnak hnga caah hin a biapi ngaimi thil panga a um a ti. Mah cucu a pakhatnak cu input ti si Laiholh le Laiholh le zeitluk a tom in dah kan pawng kan kam ah hin a um kan ngeih timi kha a biapi tuk. Cun a pahnihnak ah holh dang he cuaichun tikah zeitluk in dah kan holh kha a ngan a hmet timi kha a biapi. A pathumnak ah cawn dingmi, rel dingmi ca tah Laica cu tah kan ngei maw timi kha a biapi. Cun a palinak cu innchungkhur khar ah ṭha tein ṭha tein innchungkhur khar ah Laiholh kha kan hmang maw timi kha si. A panganak cu Khrihfabu le community in tah zeitluk in dah thazaang kan pek timi ah khan a cherhchanmi a si. I cun hika zawn ah hin a ummi cu a si ti cun kan fale nih hin holh an thiam khawh nakhnga ding caah hin an thinlung put kha a biapi tuk. Lai ca na cawn a hau, Lai holh na thiam a hau ti ti chi cawnter a bei bei kheih kheih kha khan an thinlung chungah hin khi a lut kho lo. Cunak cun Lai holh an uarnak hnga ding cu a zeitindah kan tuah lai. Laica an uarnak hnga zeitindah kan tuah lai ti tu kha biapi tein uar lak le an thinlung put ah eh kha Laiholh ka thiam hau ṭung ti tu in cawn duhnak an ngeih khawh nakhnga ding caah hin i zuam a hau ti kha a si. Tahchunhnak ah atu chan ahcun pehtlaihnak kha media ṭhat tuk cang caah hin Laitlang lei hi zei kan ti lai hlasak minthang te hna hi American kan kan fale zong nih an theih ve cang cu. I Laitlang i love song sak thiam ngaimi pawl tahchunhnak ah Paling Paling khan in thei ma Hakha i rap hla phun sami kha zing breakfast thote kan chuan piak lai timi kha mah kha America ram ah an cah cu CYO nih a rat hlan ah khan paling ra lai ti kha si kan fale lai holh thiam set lo pawl zong nih khan mah kha a hla kha lai hla kha an cawn cu a rat ti ka sak ve awk ah khan tikah cun oh lai holh ka ke Lai ca Lai hla ka thiam hau timi te kha bantuk nih khan duhnak kha a ngeihter hna ve. Kha bantuk kha chim duhmi kha a si. Cun a palinak cu chanthar mi hna nih Khrihfabu ngeitu ah an i ruah deuh le an ngan a dam deuh a herh. Khrihfabu hi mino nih hin kanmah inn kanmah ta ti kha an i ruah kha hau. Kanmah ta tiah an i ruah lo si ahcun ai kei cu hika khi ka ta si lo. Khi kan nu le kan pa ta lawng si tiah an ruah a si ah khan cun khakha kan caah ral ngaingai si timi kha hika hmun ah hin a langhter duhmi si. Hika hin Carl Bonner nih a timi cu People may forget what you said. Mi nih na chimmi hi an philh men ko lai a ti. Sihmanhsehlaw they will never forget how you make people feel when they are with you in your present. Nangmah he nan umṭi lio te ah zeitindah a thinlung te kha na tongh, na feel, na filter timi kha an philh ti lai lo. Tahchunhnak ah mi pakhat kha biakinn a rak ra i a kut kan tlaih tikah khan zeiti maw te i ngaihchiatnak te maw zei rel lonak te bantuk te aa ruah sual a si ahcun mah kha te kha a philh ti lai lo. Ti bantuk te kha khanih khan a chim duhmi kha a si. I a panganak cu Khrihfabu hna i kan i hawikomhnak hi Khrihfabu i kan ṭhawnnak bik. Khrihfabu hi fellowship hi a biapi tuk timi kha hika ah hin hmuhmi si. I ka vun lanhtak ko lai mu. A paruknak cu Khrihfabu cu Pathian innchungkhar a si atu i kan timi kha. Zeiti kan lung aa khah lo zongah salome ka nu le ka pa hin pe in si cu ka u le ka nau hin pe in si cu ka chungkhar pe si cu timi thinlung kan ngeih ko ah khan cun kan i dannak nih khan a kan ṭhen lai lo. Mah khate kha a biapi tukmi a si. Desmond Tutu nih a timi cu na innchungkhar cu nangmah nih naa thimmi a si lo. Pathian nih laksawng an pekmi a si. Nangmah zong an caah laksawng na si tiah a timi. Cun a pasarihnak cu Khrihfabu hruainak ah mino hna hi hmunhma pek deuh an hau timi kha hika hin facts pakhat hmuhmi pakhat ah a hung langmi a si. I Richard Ham nih a timi cu mino hna nih a ti kumkhua lei upa hna upat lomi si an duh lo caah an mino hna nih kumkhua lei upa hna upat lomi si an duh lo caah an ke tu in vote an thlak te lai ti kha ka ruat a ti. Fale hi nu le pa bia vun al le ti meeting chung te hna hi nu le pa hi vun i ti nak nak khan kut thliar re vote tuah nak nak khan an ke tu in vote an vote lai an chuak lai ti kha kan phan piak hna ti cu. Salome kan fale nih an ken an vote sul lai ti kha khanak khan innchung tu ah khan herh ahcun i ti ko kha biapi deuh. I mino hna hi khuakhan lairel lawng si loin anmah mino hrimhrim i an ruahnak an chuah ve i anmah nih mino caah laireltu an si ve kha biapi ngai. Mino caah kan tuahpiak hna ti kha si lo. Anmah kha tawlreltu le anmah kong a tuaktu ah khan an tel ve kha hau. Cu lawng si loin nu le pa hruaitu he tiah khuakhan lairelnak an i tel tikah aw kan hruaitu hna nih hitihin mu an ruah timi kha kan thinlung taktak kha an hngalh deuh ve lai ti kha hi nih hin a chim duhmi a si. Cucaah cun si khawh cun mino hi leadership lei ah ṭuanvo vun pek deuh kha a hau. Cun a pariatnak i ka hmuhmi cu zei a si tiah cun pastor te sermon hi mino hna ca tiang a kheng kho lomi a kheng khomi si a herh ti kha ka hmuh. An interview mino deuh ka tuah hna tikah hin pastor nan chimmi hi thazaang kan i lak tuk lo ti ko nih cu. Kan nan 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 sermon he kan ngai tikah hin khi tuanbia a relmi bantuk ka ca cun nan lo an ti. Cucaah cun pastor te cheukhat kan sermon hi pastor pastor mino ca zong ah khan Mino ca zong ah khan i timh bak le mino ca zong ah chim bak kha a herhnak a si. A caan ahcun pulpit cung nan chimmi hna hi Laitlang lei kong le politic kong lawngte nan chim an ka ti bak ko cu. Ke kanmah caah khin nan chim lo an ti. Mah cucu ka rianṭuan hawi kha mah hihi ka in interview dih in ka hal hna i bia kan i ruah tikah ka hawipa nih a ka timi cu a kei mino cu a ka ruat bal lo ti. Phung ka chim ah hin Khrihfabu ah hin nu le va buainak a tam tuk caah ka phung chim paohpaoh i chim lai ding ka ruahmi cun nu le va buainak kong lawng te ka chim lai ti. Tikah cun mino caah cun ngaih awk kha um ti bak lo cu. A pakuanak cu zeidah a si tiah cun Khrihfabu nih hin vision ṭha tein ngaih a hau timi kha ka hmuh. I atu ah khin kannih Khrihfabu zong Khrihfabu kan thawkka tein tinhmi timi hi panga ṭha tein tlaihmi cung kan kan ngei. Sihmanhsehlaw kha ICBC mission statement zeidah si tiah an kha le chim awk um lo. Vision nan vision statement zeidah si timi kha an khal tikah chim awk um taktak lo cu. Khrihfabu ah hin a fiang bakmi vision a fiangmi te mission statement te kha atu chan ahcun mah kha an ngeih cio dih tikah khan ngaih bak ding kha si timi kha atu i research ka tuahnak cu 2022 ah ka hmuhmi si. Atu ICBC zong tha tein vision statement kan ngei, mission statement zong kha tha tein pastor te meeting kan thu kan ruah thla kan cam i kan tuah i mah kha khan church council ah kan chuahpi. An ruah tikah ah nan nan timi tha an kan ti an kan pumpiak ve i Mah te kha vision fiang ten khuika dah kan kal lai timi kha Khrihfabu hi vision kha hmuhsak kha an hau timi kha hika hin chim duhmi si. Joel a ngan pathum hme a ngan pahnih hme 28 ah vision cu Pathian pekmi a si caah pastor le Khrihfa hruaitu pa sin lawng ah pek a si ti khan ruah ding si lo timi zong kha hika hin kan hmuh chih. Khrihfabu chungah cun Pathian nih a kan pekmi kha kha share vision timi kha kan ngeih khi hau. Minung pakhat nih ka hei ka ngeih hi siseh ti ding dih zong kha a si hlei lo timi te kha hika zong ah hin un chim duhmi si. I a pahranak cu Khrihfabu chungah hin sinak thar hmuh khawh a si. New identity can be found in Jesus Christ ti khi a si. Khrihfabu ah hin kan mino hna cheukhat cu an sining an identity an ra hmuh cu. Mino interview pakhat ka tuah i a ka timi cu a hlan ah hin siang ka kai i Laimi ka si hi ka ningzak a ti cu. Kan holh zong ka ningzak ti. Cun kan rawl zong khi khi ka zahpi ti cu a thu a theng a nam ti khin ka ruah ti. Mah ticun ka um i sihmanhsehlaw Pathian zaangfahnak in Pathian dawtnak ka hun theih tikah khan kha Pathian dawtnak nih khan a ka theihter chihmi cu aho ka si kha ho he hmanh aa lo loin Pathian nih a ka ser kha kaa fiang a ti cu. Cu tikah Pathian nih ho he hmanh aa lo loin a ka sermi ka si le ka miphun sinak te le ka holh le ka ca te zong kha zeitluk in a man a ngeih ti kha ka hun i fiang a ti. Cucaah cun atu ah hin Laimi ka si zong hi kaa lawm tuk. Lai holh te ka holh zong hi kaa lawm tuk. Lai biakinn te ka va kaa pumh zong hi kaa lawm tuk tiah a ti. Cucaah cun Khrihfabu chungah hin aho sinak kha i fian khawh a si. Mah kha a leng ah va kal hna sehlaw an va tlau chin ko lai. Kan fale kha leng ah chuahpi hna u mirang sin an va kal lai i anmah taktak kha an si lai lo. Miphun dang sin an va kal lai i anmah taktak an si lai lo. Khati khan an vaivuan lai. Aho an sinak taktak an i hngalhnak bik cu biakinn le lawng kha si. Cun hleikhatnak vun chim vun hleikhatnak i hmuhmi cu hrawmmi zingbiak style nih hin chan aa khat lomi hna hi herhmi hi a tlinter khawh ti si. A convergent worship style will meet the needs of each generation ti kha a si. I Pathian kan ra biak tikah hin rawl aa hrawmmi bantuk kan si. Kan rawl aa hrawmmi bantuk kha kan si. Rawl hrawng mi nih kan rawl hrawng ve ti i mi rawl chuanmi phunkhat te kha ra ei mi lawng kha kan si lo. Pathian biak kan rat tikah hin a ngaingai ahcun mah kha zahan ah kan vun chim cangmi te kha a si i Pathian kan thangṭhat ning zong hi kan i lo hna lo. Mino duhmi le upa duhmi zong aa lo lo. Hla kan duhmi zong kha aa lo lo tikah hin pakhat le pakhat hi convergent tuah a hau. Convergent timi cu cawh sawsawh ti kha si lo. Kha nang caan, kha kei caan ti kha si lo. A ṭhatnak, a thawtnak kha i hngalhpi kha a chim duhmi a si. I sing Bartholomew Church timi ah hin bu hnih ah mino le upa an rak ṭhen hna. Asinain music director pakhat an rak lak i mah cu pa nih cun mino pawl kha choir kha a hruai hna i Khrihfa hlabu a ṭha bikmi cem 30 a thim. Mah cu 30 a thimmi cu an sa an cawn an cawn dih hnu khan vei ah studio ah an lut i vei ah CD in an chuah. An chuah i mah kha hla fung 30 kha Khrihfabu kha innkip an phawt hna, an ngaihter hna. Tikah ṭha tein an sakmi Khrihfa hlabu kha mino nih an ngaih tikah hin an duh tuk. Hi tlukin Khrihfa hlabu a ṭhat hi kan hngalh ṭung lo. Tikah a thawt an hun hngalh ciammam ahcun mino nih khan Khrihfa hlabu sak kha an duh tuk cang. Kha bantuk khan upa zong kha a si ve. Cucaah cun hrawmṭimi worship style hi Khrihfabu ah hin hman hi a ṭha timi kha a si. A hleihnihnak le a donghnak cu kan mino hna hi an hrihhram a feh nakhnga ding caah hin hika ramdang i kan chimhmi hna tuanbia bantuk kan chimhmi sawsawh lawng nih hin a hlan kho hna lo. Anmah hrimhrim nih va hmuh, va ton, va teh kha a hau. Cucaah cun kan fale si khawh ahcun Laitlang zongah va tlunpi i kan Lai nunphung te le kan khuasak ning te zong kha va hmuh i Lairawl te zong va ei i an tuahmi te zong kha va tuah, ngahring zong va dawi i ka ti te khan va cawlcangh nih khan aw ka hrih le ka hram hei hmu si ti kha a hngalhter hna. Mah cucu kanmah Khrihfabu zong nih kan tuah ve, voihnih kan tuah i a voihnihnak cu nikum nikum ah khan kan mino 15 Mizoram ah an va kal i ralzam pawl tete zong an va hmuh hna tikah an rak kir tikah hin an i dang tuk. Kan kal hlan le kan kal hnu he aa dang tuk an ti. Zeitluk in dah kan miphun nih harnak kan ton, zeitluk in dah mino zong nih bawmh kan herh ve ti kha an hngalh cu. Kan mino tampi hi Laitlang harnak kong te hna an hngal tuk lo cu. Cun atu ram ca i rianṭuannak zong mino khi phaisa khawl hna an duh theng lai lo, an zuah an siang theng lai lo. An lung a lut kho lo ma kha an va ton taktak tik lawng ah khan dawtnak kha an ngei ti si. Africa nih hin nunphung an ngei i oh sorry khi phungthluk bia phun in tuanbia an ngeihmi ummi mah cucu zeidah a si timi cu Sankhova vate kong hi a si. Sankhova vate cu atu a hmanthlak te a langmi khi si. Atu khi a hmanthlak ah khin a ke khi a lang lo. A ke nih khan thinge kha tihin fek tein aa tlaih i a lu kha hnulei a hoih. Mah cucu go back and get it ti khi si. Na hnulei let law va la ti khi si. Hmailei ah kal ding ah khan ti hmai kal ding ah khan aa ready cu fek te bak in hmailei ah aa tim. Sinain a luan cia caan i aho a sinak kha hngal ti kha si. Hngal law khan sinak te kha he khan hmailei ah kar hlang law ti kha go back and get it ti kha a si. Das phungthluk ah thingkung a ṭhawnnak cu a hram ah hin a um ti kha si. Kan fale Laimi hmailei i miphun dang sin zongah ṭhawng le bochan awk tlak ngai kar an hlan khawhnak ngai ding caah cun an hrihhram kha a feh kha hau. Cucaah cun khan hrihhram fehnak hnga ding caah khan Nu le pa nih hin kan sinak te kha kan kan miphun sinak Pathian a kan pekmi kan nunphung kan holh le kan ca cun kan zumhnak cun biapi ah kan chiahmi hna kha an hrih le hram ah khan kan thlakternak kha hau. Kha buin hmailei ah kar hlang i a ṭhangcho ding kha an si. Dutch phungthluk bantukin thingkung a ṭhawnnak le ṭhannak cu a hram ah a um an timi kha a si lai timi te kha 12 mah te kha hmuhmi te kha nihin ah kan hrawmmi hna si. Bawipa nih nan dihlak thluachuah in pe ko hna seh. Nan dihlak cung ka lawm tuk.